Ensartamos 6 mostacillas color agua marina. Y corremos todo al final del hilo. Dejamos al final 5 centímetros de hilo. Pasamos la aguja con el hilo de abajo hacia arriba formando un círculo. Hacemos 2 nudos para asegurar. Recuerda trabajar con el hilo más largo. Pasamos el hilo por esta mostacilla de al lado. Para el primer pétalo, ensartamos 15 mostacillas blancas. Pasamos el hilo por estas 2 mostacillas. Ensartamos 12 mostacillas blancas. Pasamos el hilo por estas 3 mostacillas blancas. Y por estas 2 mostacillas agua marina. Ensartamos 12 mostacillas blancas. Pasamos el hilo por estas 3 mostacillas blancas. Y por estas 2 mostacillas agua marina. Ensartamos 8 mostacillas blancas, un gancho pescador y 4 mostacillas blancas. Pasamos el hilo por estas 3 mostacillas blancas. Y por estas 2 mostacillas agua marina. Ensartamos 12 mostacillas blancas.
Pasamos el hilo por estas 3 mostacillas blancas. Y por estas 2 mostacillas agua marina. Pasamos el hilo por estas 3 mostacillas blancas. Ensartamos 9 mostacillas blancas. Pasamos el hilo por estas 3 mostacillas blancas. Y pasamos por esta mostacilla agua marina. Ahora vamos a repasar toda la flor para que tenga más firmeza. Vamos a pasar por esta mostacilla agua marina. Y por todas estas mostacillas blancas que conforman el pétalo. Pasamos nuevamente por esta mostacilla agua marina. Pasamos el hilo por la siguiente mostacilla agua marina. Y por todas estas mostacillas blancas que conforman el pétalo. Pasamos nuevamente por esta mostacilla agua marina. Pasamos el hilo por la siguiente mostacilla agua marina. Por todas las mostacillas del pétalo y por esta mostacilla agua marina.
Pasamos el hilo por la siguiente mostacilla aguamarina. Y por todas las mostacillas del pétalo. Pasamos nuevamente por esta mostacilla aguamarina. Pasamos el hilo por la siguiente mostacilla aguamarina. Por todas las mostacillas del pétalo y por esta mostacilla aguamarina. Pasamos el hilo por la siguiente mostacilla aguamarina. Por todas las mostacillas del pétalo y por esta mostacilla aguamarina. Hacemos 2 nudos para asegurar. Este hilo, el más corto, ya lo podemos cortar. Pasamos el hilo por estas 8 mostacillas.
Para el primer pétalo, ensartamos 7 mostacillas azules, una blanca y 7 azules. Pasamos este hilo por esta mostacilla formando un círculo. Ahora tenemos que bajar hacia la mostacilla blanca. Pasamos el hilo por estas 8 mostacillas. Ensartamos 5 mostacillas blancas. Y pasamos por esta mostacilla blanca. Y formamos un círculo. Vamos a pasar por esta mostacilla blanca. Ensartamos 12 mostacillas azules. Pasamos el hilo por estas 3 mostacillas azules. Y por estas 2 mostacillas blancas. Ensartamos 12 mostacillas azules. Pasamos el hilo por estas 3 mostacillas azules. Y por estas 2 mostacillas blancas. Ensartamos 12 mostacillas azules. Pasamos el hilo por estas 3 mostacillas azules. Y por estas 2 mostacillas blancas. Ensartamos 12 mostacillas azules. Pasamos el hilo por estas 3 mostacillas azules. Y por estas 2 mostacillas blancas.
Pasamos el hilo por estas 3 mostacillas azules. Ensartamos 9 mostacillas azules. Pasamos el hilo por estas 3 mostacillas azules. Y pasamos por esta mostacilla blanca. Repasamos la flor pétalo por pétalo. Pasamos por todas las mostacillas del pétalo y por estas 2 mostacillas blancas. Pasamos por todas las mostacillas del pétalo y por estas 2 mostacillas blancas. Pasamos por todas las mostacillas del pétalo y por estas 2 mostacillas blancas. Pasamos por todas las mostacillas del pétalo y por estas 2 mostacillas blancas.
Pasamos por todas las mostacillas del pétalo y por estas dos mostacillas blancas. Pasamos por todas las mostacillas del pétalo y pasamos por esta mostacilla blanca. Bajamos por estas 8 mostacillas. Ensartamos 7 mostacillas aguamarina, una azul y 7 aguamarina. Pasamos por esta mostacilla y formamos un círculo. Pasamos por estas 8 mostacillas. El hilo debe salir por la mostacilla azul. Ensartamos 5 mostacillas azules. Vamos a pasar por estas 2 mostacillas azules. Ensartamos 12 mostacillas agua marina.
Pasamos el hilo por estas 3 mostacillas agua marina. Y por estas 2 mostacillas azules. Ensartamos 12 mostacillas agua marina. Pasamos el hilo por estas 3 mostacillas agua marina. Y por estas 2 mostacillas azules. Ensartamos 12 mostacillas agua marina. Pasamos el hilo por estas 3 mostacillas agua marina. Y por estas 2 mostacillas azules. Ensartamos 12 mostacillas agua marina. Pasamos el hilo por estas 3 mostacillas agua marina. Y por estas 2 mostacillas azules. Pasamos el hilo por estas 3 mostacillas agua marina. Ensartamos 9 mostacillas agua marina. Pasamos el hilo por estas 3 mostacillas agua marina. Y pasamos por esta mostacilla azul. Repasamos la flor pétalo por pétalo. Pasamos por todas las mostacillas del pétalo y por estas 2 mostacillas azules.
Pasamos por todas las mostacillas del pétalo y por estas dos mostacillas azules. Pasamos por todas las mostacillas del pétalo y por estas dos mostacillas azules. Pasamos por todas las mostacillas del pétalo y por estas dos mostacillas azules. Pasamos por todas las mostacillas del pétalo y por estas dos mostacillas azules. Pasamos por todas las mostacillas del pétalo y pasamos por esta mostacilla azul.
Pasamos por esta mostacilla. Hacemos un nudo. Este debe quedar en la mitad de las dos mostacillas azules. Ahora pasamos por estas dos mostacillas y hacemos un nudo. Pasamos por estas tres mostacillas. Y por estas cuatro mostacillas. Hacemos un nudo. Y pasamos el hilo por esta mostacilla. Cortamos el hilo sobrante. Quemamos los hilos para finalizar. Espero que el video sea de gran ayuda. Si te gustó el video, regálame un me gusta y compártelo. Gracias.